dem say you wan give Dion Osagie money that day, na match you dey make, I no go pay because dem no give me hoe. Manner of approach is very, very important. It can push somebody to do what they don't expect to do for you. It can also push somebody to regret ever knowing you. Manner of approach. And me, no be say me too sabi talk o, but there are times I lose my words. There are some situations, there are some things, there are some, yeah, issues. I will lose my words. That time, wetin come out from my mouth, no be me dey talk am again. My head don lose. You understand? But when it comes to things like this, say they want put something together, let's do something together, let's put hands together to help this one, let's put hands together to do this one, let's put hands together to make this one work, let's put hands together to arrange this part. It's not a thing, it's not a thing of force. No be by force. You no fit enter their pocket, go bring the thing come out for their pocket. You no even know. All these women wey volunteer and say dem wan support you, dem wan gather do, get put, I forget how dem dey call this one. The thing na English una take call am. Forget wetin una dey call the thing wey una say una wan do. I don forget the name. As all these women wey dey talk to, wey vow, wey volunteer to support you, una wan gather put, una wan gather put well together, dey do the same thing. You no even know. Like one woman wey call for Jebi program yesterday, he say for this Europe, everybody dey package ketchup. You go make spaghetti for your pikin, you go put ketchup just to give your pikin food. You no expect that kind person wey say, "Okay, I will support." You no expect that kind person, "I go support for this your program, oh, dey do this program." That kind person wey see dey manage himself, maybe inside the money wey wan take buy spaghetti, meat spaghetti na €1.50, wan comot 20 cent, take gather am, gather am, complete until e complete €1 wey wan come give you. You no know na say you wan take gather the money. I am not say the woman does, na the woman, but she just make it as an example. Just the way see me, I see dey use am so. So you no fit expect that kind person say if you no come bring the money tomorrow, tomorrow, make you come begin dey jab am. Make you come begin dey insult am. Come begin dey let am know when you take come Europe, how e look like. Come dey let am know say, "Na so this one be, na so this one be, na so this one no be." Mama, who are you? Are you God? I say they call you mama because of my name wey you dey carry. The day you go let me lose am, your name will never remain the same again. I go change that name by myself. Because people wey dey call Amadi, Amadi people, Amadi Ayangbon, abi you no know wetin the meaning of that name? Amadi Ayangbon, Mawa Mazuwa Ayangbon. Amanadi Ayangbon, Amazuwa Ayangbon. Don't spoil my name for me. What's that? Eh? So please, mind the way you address your fellow women. Mind the way you talk to your fellow women. Respect a fellow women like you. As you are married, likewise the way they are married also. As you are a mother, same way they are mothers also. You no fit invite me say, as Nana come be, na Nana go come tell me say, "Stainless, as this thing come be, as everywhere don jaga jaga. Make me and you put hand together, make we go do one salon. Make we open this salon, make we all dash them. Make people go dey do hair for them free of charge. So far make dem dey get their ingredient wey dem want to dey do their hair." That I come say, "Okay." I come say, "Okay, make me see five person join." I come now call, I come call my daughter now, "Doris, you say you go bring 100 euro, you no bring am. Na so you be. 100 euro wey say you wan bring, you no come bring am again. Una go promise, una no go bring. Na so una dey, na, it's not by like that." You don't know at that point when you are talking to Doris, if Doris even have €1. Honestly, eh, the way wey some people take dey ask some people for help or for even support or even, I don't know what they talk am. E go make who be wan help without you no ask am go say, "I no go help again." Say I take dey drag that woman like say you give am. No, you don't do things that way. Things are not done that way. That is how you know, no be to dey boo, come dey feel, no be, see me, I tell una, no be by come Facebook, come dey wear blah blah, come dey wear bling bling, come dey wear many many clothes, come dey wear Indian cotton, go dey buy Indian cotton, take dey sew wrapper, skirt and blouse or whatever, whatever. That does not make you so important. That does not make you so worthy. Like those are nothing. You understand? There are some people wey be say that they wear one pair of jeans and one pair of shoe for a year. But when they boast of what they have, in your lifetime, you can never encounter such. You know? Mad, this una mouth. If una want dey use una mouth to dey talk to person, una dey use am dey talk to person well. No be everybody, the Benin people say, "Dan who beat dan gay ho." Na bad statement, na dey give heavy slap to ear. You talk to me the way you know, so I go knock you. No be lie, I go wash you slap for inside your face. Whether you be man, you be woman, if you don't be man, you go beat me later, no problem. But I'll first knack you first. You dey feel me? Make una dey respect una statement. The one wey you call the person, especially dem know say that person wey dem dey talk to, say that person no dey, e no dey the same country wey dem dey. Dem go just over explode. Dem go over explode, dey talk nonsense. Most of all those women wey you dey insult, most of them don still help you before. Or maybe you don still help some before. But it was not with this kind attitude or this kind way. Anyway, dem say na Izagodo wey water no dey, na dey make loudest noise. Na pot wey water no dey, wey anything no dey, na dey make the loudest noise. Because the one wey feed on no get, e go dey make, but the one wey go, e go dey make noise. You no understand. Make una dey get brain. Make una dey read sense and brain together. Oya, no, no. It's not like that, mama. This thing wey be all those, okay, the thing wey be one wey take gather all those women wey una be wan do, una still do am again. No, because all of them withdraw from it. A group wey five women, five or six women for comot. If na foundation, if foundation wey three block for comot for house, wey three foundation block for comot, you go dey pray make breeze no come, because if breeze come, e go scatter you, scatter everything wey dey the house comot. You know? Make una dey use una mouth, this una mouth dey talk well sometimes. So I go dey look at some of una, say una be here, una be here, una don grow, una don grow, una don grow. But wetin dey come out for una mouth, my daughter no go talk am. The way una take utter word, pla, my pikin no go talk am. You dey talk like this. How you want to train those children up? Babadoro, ụtụtụ ọma. Kekwan. Eh? Make una dey mind the way una take dey talk to people. Because that woman, me I just tell you now, that woman wey dey America, go beg am o. If you just get your phone number, better you call am, make you beg am. You say make you dey happy say you no dey Europe o, no be say you no go fit come o. But you no reach. Say you no reach. Wey she go because of am come for America come meet. Na wetin she talk. No be say she tell me say make I come insult you o. She be even say make I no even talk to you sef, but I must talk to you. Yes, I must talk. I must talk. Thank you, Nana. I must talk. You say make you dey happy say you no dey this Euro country with you for don treat your fuck up. You know, so all those dem wey dey America, na one word dem dey hear. Once you don say, "Yeah, man," dem don hear. If you say, "No, man," dem don know. Dem no dey like too much explanation. No be provoke. I dey talk to one woman wey say her name na Amadi Gladys Casitino, abi Casignano. I no know how to dey pronounce the name. Eh? Make una take time o, I don talk my own. May I tell you, if you be mature woman, no look am say Celeste na small pikin, or you see me say I short or I small. You come see me for public, one day come dey talk to me anyhow. Mama, forget, I go forget wetin I get for your head o. I dey tell you, I go just forget wetin I get for your head. Make you come see me one day, me, I no even, well, no be you or anybody. Come say, wan come see me, come dey talk to me anyhow, be say na small pikin, come dey utter word to me, pla, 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 pla. If na igbo dey my hand, I go forget am for your head. Go catch fire. Anything wey dey with me, I go forget am for your head o. No you try am. Make una dey mind the one I take dey talk to people, because no be everybody dey take nonsense. The two wey dey UK, they are those one wey dey paro. Those one. In awa tell them, they even dey talk the thing. No one dey even dey take am simple. They just dey vex because the way you take dey talk to them. You are married to a white man. You are married. You are married. I want. Chelsea. Mama, dey use tissue. Na only advice wey I get for you for now be that. You need the tissue paper. No, she no know say American people sure craze. You think say na Zodiac. Those one I play carry the Zodiac no dey go that side. Lampedusa no reach that area o. May I tell you now. If you want to treat all those Lampedusa products that side, they treat them no shaking. No dey carry, no dey come dey carry. If you let them because of you, buy ticket come down, Italy go shake for your head. Don't say I no want you. I don't want you now. That woman no get joy. She dey provoke. She really, really, when they say angry, she's really, really, really brutal, man. She's not happy the way you talk to her. In fact, the way you are say, she said the way you are talking to the women because of this your so-called, how you don't, na they call the thing, say, one so na want do. The thing na English, I don't forget, and I take the pronounce, and the thing too many. You know? So I beg. I don talk finish. So if una like, una go report me to Gladys later. And na Gladys, if you still know wetin good for you, not just because of me come live video. No just try am. No think am. No understand. All those of una wey I dey look so na be mature women wey dey do the live video. I don see all of una, see all of una na birds of the same feather. Eh? All of una get shame. The women's, if you know say you no dey, subtract yourself by yourself. If you know say you dey among, add plus yourself by yourself. No understand. So all of una take dey do the live video wey una dey do. The women, especially the women. It's a shame. And anyway, sha, I wan leave una for now because we get, make una no let all these women head dey big again. Dem marry white, abeg. That one no concern me. Who like make go marry Pakistan? Who like make marry Jamo? Marry Hollandis? Marry Italian? Marry any country of some married women, they will marry the Oyibo. If you see themselves, to marry Oyibo go dey hungry you. I can boast of three or four wey I don visit. If I dey look them, I go dey feel jealous. I go even dey beg them make dem find Oyibo for me, say I wan marry by force. But if you come see some, like these ones, person like King Lady, King Lizard, person like this Amadi so. All this one dey make Oyibo dey tire person. You go say you no go marry again. For the King Lady, that one na husband killer. You no understand. Maybe na Canada boyfriend wey you see, that one go abi London boyfriend wey you say you see. I believe say that one don still run for a dear life. All that were premature death or timely death. We just give that one gbe. Winch wey dem carry give King Lady for winch wey dem carry give King Lady for Port Harcourt. Go use am take smoke igbo in the afternoon, fly go Cove in the night, come back in the morning, come dey disturb people sleep. All the name of stainless. Make una dey look at this one wey I do so. Na 3 o'clock later, na she go take on live. Come dey talk to me anyhow. I must warn una, this country wey una dey, make una let am get peace. Otherwise, I go fit find una come out by myself o. I go bring una come out by myself. By myself, by myself. I dey tell una so. I go just bring una come out by myself, by myself. Waka go any police station. All the fowl orphan, the women house where I don go, no one wey dem no know say let dey do program for Facebook o. They even dey follow me up. I fit tell you. This one go, they dey share my video among their friends, among their self for inside their office there. Not be all that they understand, but the few one wey they go still understand, they'll see they laugh. They say na my character na dey make them dey laugh. The exaggeration and the gragrability na dem dey laugh for inside. Then who are you to come dey come out here say one carry me go police station, I come dey fear? Eh? Take time. Me no let me find you by myself, bring you come, go carry you go the police stations by myself. Your studio wey you dey do for inside the studio, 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 studio. All that of your studio for Netherlands, the only studio wey I know for na studio wey they put, wey they dey outside or they pay tax. The day wey if you let me do you, I go let government know say that studio dey use am take dey do money. Make you see tax pay, you go pay tax tire. Those your children money, na you go take pay tax for 1 year. If you no take time, they'll throw you out. Your husband don die o. Abi you no know? Oyibo wey give you belle don die. Abi you no know? Abi you think say your mother-in-law go get voice again? No be him marry you o. This is Netherlands. A straight country like, this is straight like igbo wey dem tie. They straightforward. You are stupid. Think say for you to dey this country for 20 years, abi how many years wey take dey here, na make you come be Otokinadu or Amanawegba of Netherlands. Who are you? No be how far o. Na oh well. If you get passport of Netherlands, give me now till 2 years time. You go see me, I go summon my passport on top of table for Facebook for you, make you see am. You well. So if una see, if you and Monica, all of them, they don give una passport, na make una dey do anyhow. Give me now to 2 years, I go summon my passport, give you. People don dey, I dey proud, I'm proud of myself. Of course, I can proud of myself. God do am, but na me, if Yahweh na mu your boy, he say God, even Bible say, he not talk say, I go work the work of, I go work the bless of your hand. He say, I will bless the labors of your hands. My character never disappoints me one day. My attitude have never disgraced me one day. You no understand? People don dey this country for Netherlands for the past 10 years. They no get 6 months document, not even 1 year. October 14, this very next month, na go make me 3 years in Netherlands. King Lizard, I got swag. All right? I got personality. No dey use wetin you dey see for Facebook take dey talk nonsense for your own Facebook. You say you go school, suppose to know wetin dey call theater. This one wey we dey do for Facebook na theater. Theater, art, movie, drama. You know? Behind camera, there's another different stainless. You understand? Behind camera, na another different stainless. Na because you never see me personally. Na make you dey get mouth take dey talk anyhow. Take time. Imban Black, my brother, Nigeria, what, Imban Black, yeah. This Nollywood actor, Imban Black. May God bless you, my brother, for you talking this morning. I watch your video this morning. I laugh small, but I pity you some more. As that boy talk am, they say who una be? Who una go dey fumble? She go out now. What you go out there? No, no. Now because of all those microphone wired, then they not make you kill that man. Me, they do the studio by yourself. They not make you kill that man. Ah. Eh? King lady. Uno gbọ́dọ̀ husband killer. Idiot. Say Stella don leave your husband for you don leave. Na say you no fit carry your husband enter Europe. Na say you no fit do anything. I no get husband. My boyfriend, I dey tell una every day, na boyfriend he be. The father of my children is my boyfriend. Oh yes. As far as my papa no dey hold am Coca-Cola for my diary, my mama no dey hold am Chelsea. He's a fiancé. Not even a fiancé, he was a boyfriend. All right? No be me una go dey do that Nigeria by force marriage or timing marriage. As JB Love call am, or timely marriage. No be me una go dey do that or timely marriage for Facebook. Come dey call baby papa my husband. I no see Dojazi. Dojazi dey Lagos now. He no gree come. He say I no reach now. Dojazi say my pa na native doctor. King lady say no go fit make friend with me, a friend, a native doctor pikin. You no go fit make friend with native doctor pikin, but if you carry your phone, take call native doctor, dey settle native doctor. You see how fake you are. You see how fake you are. You see how silly you are. You no fit make friend with native doctor pikin, but you dey contact native doctor for settlement. You see how stupid and nonsense and senseless you are. You are so senseless. Eh? They tell me say, at your age of 36 years, see how you look like. You be like person wey dey 40. Since then, they say you don old. Not until you use your mouth tell me say you are just 36. See how you don old. Who know that they even dey eat well sef? Because people wey dey smoke igbo wey no dey eat well, na so their face dey strong. You don dey see my own make poko, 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 like person wey dey pump. Because I no come fat like fool. Eh? King lady, take time o. You say na Bob Marley, you do Bob Marley, I do Bob Marley. Now, I don buy Babolo, go buy Babolo as you don buy bear. Idiot. Dey fuck all the whole Aduro boys dey go, dey claim, dey come here, come dey talk nonsense. Which one be like get number? Dojazi dey Lagos, abeg. I no see am. I no see Dojazi. Na lie, which one say she pass that age? Na the age. She's just 36 years. Which one say na lie? She no old anything, na suffer make am old. Stress, na stress wan kill that girl. Na packaging she dey do for Facebook. Packaging, na im dey see am say she dey do that. Na stress wan kill my, stress na wan kill King Lady, so I be King Lizard. Stress. Inner stress. How you dey, my girl? How body? How body now? Good afternoon. How you dey? The stress ogbewa, stress wan kill am. Like wetin that boy talk when I watch the same Nollywood actress, they go dey package, they go dey package. They no get money take buy food for house. Say they no dey fit eat well. All of them go dey package, they go dey honor them. As celebrity, you go even say hi to them, they no go fit answer you. They go dey package. Any little breeze, they don die. Fever worry them, they don die. Any little thing do them like this, they don kpeme. She's just 36, my sister. Which one be say she don, oh, 36 years, that's what she is. She's not to 40. Me and her talk now. She make one thing, she make 2 days settlement with me. Come confess for my phone. Confess finish for my phone. See, get out. Come confess how he go take kill your husband. Confess many, many confessions. See, get out. Stress na dey worry that girl. That's why she no dey fit sleep for night. By this time now, she don dey sleep. She go, or maybe she go still dey live. Dey watch people wey dey dey live, wey wan see something talk about later. She no dey fit sleep. King Lady need help. She no dey fit sleep for night. That's why I dey see. I think maybe na program she want. It's not just a program. She's stressed. The only way she can help herself is through this live video. People will be complimenting her, writing her, making her smile. King Lady, she dey call me 3, 4 o'clock in the morning. I will wake up, see her miss call. She no let me pick am, because if I pick am, my daughter go ask me say wetin dey happen. Go wear pajama. Go wear pajama, come dey talk nonsense. Go dey put the anger for cigar head. Abi I no dey say the way they use cigar take dey light cigar. Go dey use cigar. Stress. Stress is very bad to the body. Especially if you come dey put your stress on another person. If you wan come dey put the stress take dey worry another person, the stress go come increase. Dey use cigar, dey light cigar. Wetin see, buy igbo, e no dey there. 1 gram is 8 euro for White Widow for town shop. But those say my slow motion dey cost more. Here na 1 gram for here na 9 euro 50 cents. You no understand? Buy for there, e cheap for that side. Smoke, drink and can you go sleep off. No come dey use your stress and your witchcraft dey disturb person midnight sleep here. Eh? Anyway, I go take my shower now because I got remove throw out before my princess come back from school. Make I see wetin dey outside. Even I say sun come out today oh, see sun. Una go join me later by 5 o'clock for another special topic. Honor, self honor. Na that night talk dey make her happy. Yeah, you are right, kind. Na that night talk na dey make her happy. That is only when she had, that only when she had someone to talk to her. That is where she gets, yeah, how do they speak the English? How do they speak the English sef? Attention. That is when she have attention. Viewers' attention. But it's so unfortunate when e go call for the attention, na 30 people, 25 people, 10 people, 5 people, 6 people, 11 people, 15 people, na dey give am the attention. You know? You need attention. When they go even say make they give you the attention, now you no go come out with something, with better thing. You come out, come dey talk nyash, come dey talk shit, come dey talk nonsense. Eh? Osarobo, I greet you. How e happen na? I dey talk to that husband killer. That one wey kill your husband because of microphone and speaker. Wey say im name na King Lizard, abi King Nyash. Sir Nyash. Huh? Go buy bell. Say stainless bell big. Your own small. You can never be like stainless. Na your size you buy. That is the size of your clitoris. Na your size you buy o. You no fit buy my own size now. It's impossible. Idiot. Even if you go far now, go buy, say, hey, say you put me, I go find this kind. You, if that money wey you take buy, go reach your pikin, take buy leshi, buy bread, buy one. Na person even to give this one to me for Kadoshi. When I tell her say my bed break, now he give me this one, say my carry big one. King lady, I no know wetin I go tell you because normally I don't supposed to have problem with you. Normally I don't find you, now you find me right from day one. I keep report, I keep repeating how your name come to come across my mouth. Now you find me when I sit down my own. Now you still run, and I not pursue you when you run. And now you see they cry, say you run. Chaise. Ooh, what's my killer? No wahala, sha. 5 o'clock, we shall meet again. We shall meet again by 5. Oh, make I go bath. Time is going. A clean lady supposed to take a shower by now. Eh? I never bath because I don't get where I dey go. Jobless. Jobless. The only job I do is to wake up in the morning, bath my princess, give her her breakfast, prepare her lunch box, hold her hand, stand for front of my door, give her to school bus, make dem carry go. Time reach, Sophie wait for front of my house, make dem bring her come back for me. You know, I no dey stress, Netherlands no dey stress me, oh, king lady, oh. They respect me die. Because no be way, I no be like you, Monica use a lesbian take take her duro. You now, na husband you take get your marriage, take get your own paper. Lolo, na pikin, na you tell am say maybe na lesbian, that one say take take her duro. For me, na only me waka come. Na Ekelebe bring me come this town. Na Ekelebe till now, na dem still dey honor my rest, na dem still dey honor my stay in this town. Go ask about me. You no understand. Na if I dey bundle me come here, make I tell them, I say, "I'm leaving, I want to go back to France." They will say, "No, you can't leave. Bella has to go to school." Then they beg. Go dey talk say, "Wan go report me to police, uniform boys. Wan go report me to uniform boys. Make dem come carry my pikin." You deaf? I never tell you since then, say this pikin, dem no born am for Morocco, dem no born, you no even get international birth certificate. Na Buhari birth certificate na dey with am. Buhari birth certificate na dey with my daughter. Nigeria. Bongo material. That's what we are. No understand? Netherlands carry am, wetin dem wan come give am? Dem give am passport. With which birth certificate and Nigeria birth certificate? Dem still carry am back come give me. Eh? Dey there dey talk nonsense. I no dey look person well if una go dey say una wan threaten am. Hey, see my daughter don show. Betty, Betty, wetin happen? My queen, wetin happen? E don tey o. How e sup? Na your side, how you dey? How my girl? How everybody? Eh? Don tey, babe o. I don miss you sha o. Eh? You just forget here like this. No be like that o. Anya gbon wey Betty. You cannot just forget a queen just like that o, Betty. Betty, I go summon you o. I go summon you, my queen o. I go summon you o. I no summon you, be good girl. Anyhow, sha, we'll see later by 5 o'clock. Ozigbo, Ogbizi Edo, see. Ogbizi, Ogbizi, Ogbizi. That your name, eh? Be like say I come change my name to Ogbizi now. Ogbizi. Na Ogbesi. Ma bye bye o. I see una later by 5 o'clock. Make we come discuss this topic, self honor. Dey crack your brain now because this one na question una answer later. Go answer am well. No understand? Una see you later. I respect every one of you wey dey listen to me. And may God Almighty give you all long time, long life and prosperity. May God still give una person wey go still give una listening ear, still dey listen to una. It shall be well with each and every one of you. Your going out and your coming out today shall be blessed. Your leg will never lost your head in the mighty name of Jesus. You will go and come back in peace. Your daily bread will never far from you. You all shall be excelled. Prosperity in abundance. You will never lack. You will have to give to the helpless. Una do well, I appreciate. Baba J, J Frozy, Anakobegia, Onikebesu, Ikebesu, Iwo ni mweku me larewo wa, wa mi emi de o, wa ma mi emi de o, larewo wa, eku osi oku, Ikebesu, su, wa rewo si weke, Ikebezu, zu, zu, wa rewo si geke. Ọma na huru e ige ya rame o Ikebe. Ọma pandedi re igi alo. Ọma vomo bo meri memi yau Ikebe do, do Ikebe, do Ikebe, Ikebe do, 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 do. No pandedi ogi melo. Amen, amen. It is well with every one of us. Amen, amen, amen. I will see una later. We come continue later. Make all those our useless married women wey dey do live video, make dem go hide theirself. Una go say, "I'm happy. My husband is saying this. I'm happy with my husband. I'm this, I'm this." Those that they are happy with their husband, comfortable housewife, real housewife, a good material for a wife. No go come dey show you face, make dem come dey tell you say, "Sweetie, you look beautiful, honey." Another man go tell you say, "You look beautiful, honey." You go dey say, "Thank you, my brother." Still tell am, "Thank you, honey." Tell am back. Make we know say dem be two. No come dey change am here. You still tell dem say, "Thank you, honey." Then we go know say una many. Oya, no, no. Come dey come here, come dey deceive una sef. All the name of say, "I want to be fame. I want to be popular. I want to be a popular woman." Sotey Monica wan do, do, do. Say Lydia Ikeji must blog am. Lydia Ikeji must blog me. Why Lydia Ikeji no come blog you? Make I see am. Arat nonsense. Lydia Ikeji must blog am. E go dey say e wan be president. All of una wan do wetin go, competition for this life. When you too compete with people, you will never reach your own destination. Very bad. Don't compare. Don't just compare yourself with anybody. Just be yourself. Do what you know how to do, and God will see you through from it. By the time you start to do one, say you want to do like this one, you want to do like this one, you go see am say people wey you want to do like, dem come better pass you. Dem come begin dey laugh you. You know? I say, may God give us our strength to continue what we know in Jesus' name. I rest my case. While we continue later in the evening. Maximum respect to papa, mama, brother, sister, everybody wey dey watch me here. May God bless una. May God Almighty bless, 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 bless una. Abeg, make una help me share my invitation for 5 p.m. Make e go viral. We need to talk about this. Self-honor. You know. Meanwhile, our Bible study go start next week. Oya, no, no. Bible study go start Wednesday next week. So, if you know you got interest on it, we continue Bible study. All these witches and wizards, dem be don make me forget Bible study before. But God say no. That man shall not live by bread alone. Yesterday. I can never forget this. I must say it before I go. Among all of una wey all dey tough, wey dey tough for Facebook so, wey dey do gba, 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 both the pastor, both the native doctor, both the Christian, both the pagans o. Make una no try me in a way o. Make una no try me in any way o. I go keep person for una sake. Make una no try me for any way. Eh? If una see wetin I experience for this my house day before yesterday night. If una see wetin I experience for this my house day before yesterday night. I no dey go church. Wetin I wan go do for church? I never see money take pay my house rent. I wan go dey pay pastor house rent. Auto which level? How many pastor don help me? Since I was born, pastor never help me. What's that? Now why I go dey pay their house rent with my money? My oyibo bobo, he come greet me for this house. It was too late for him to go. I said, make my pa chill out. Make he relax. For my own bedroom, gone, gone, gone. So una come feel say Stainless go dey alone, I no go fit come. Eh? If Stainless dey alone, this thing, I no wan video my bobo yesterday when the thing dey sup. For him own privacy, because he is a man with a good reputation for Germany where he come from. You know, I no wan come dey show him face, come dey show the video out. I for video am wey una dey manufacture through him. Una dey manufacture through my guy. I dey see una. My man go sleep, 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 go make gri, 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 gri. He go wan press Stainless put for ground. I go hold him hand ransom. That incident start to take place 20 minutes after 11 in the night. E start to dey take place 20 minutes after 11 in the night. And I watch that man till 4. I no dey joke, mama. I watch am till 4:30 in the morning. I come get up, go my living room, go tie my igbo before he come fit sleep well till 6 o'clock. 'Cause na only my medicine wey I take dey pursue dem be that, my kpoli. That man go sleep, sleep, sleep. Person wey not, we don dey for more than how many years? At least don dey go a year. E don be years. E don dey go 1 year and some months now. That kind sleep never take place. Say na now that this one I go use come. The day una go enter inside that man again, I go kill that man because of una o. Una dey hear me so? The day una go enter inside that man again, do that kind thing, so I go kill am. I will tell doctor say it was a mistake. He will try to strangle me, now I help am. My head no correct o. I go just strangle am give una. Na prison I go go, I go prison, I go come back. School no be anything for Europe for Stainless ago. I don first go, no be first time, no be second time. The day una go enter inside that man, do gri, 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 gri. Even the man dey my chest, wey take, so the next one come drag, drag, as e take drag my shirt, my pajama tear. I go show una later. I no dey joke. He drag my shirt, my pajama cut. I see say, babe, go say, "I'm okay, I'm okay, I'm sorry, I'm okay." He doesn't know what was going on. Based on who I be, I know exactly what was going on. Make una no try am again. I'm a well-protected child. I'm a well-protected child. I no dey sleep go disturb person. Make anybody no dey sleep come dey disturb me o. So una come enter window that day, una no fit for window, because inside person una go enter, I go drag you come, I go kill you. In fact, I go use my hand strangle am put for bed. I go call Ekelebe. Before e go happen, I go first video one, video two, the third one I go kill am. Police go come, I go play the record. Make una dey use una head. Stainless no be as we dey think am. I am a queen. I first tell una to become a queen, no easy. Na the same, dem wan do coronation, I no dey watch Nollywood movie. Dem wan do coronation, say dem wan put dem for queen or put dem for queen. Una dey see the lot of sacrifice wey dey follow am. The end of mende mende na dey follow am. A lot of things na dey follow am to crown you as a queen. No be say you go just wake up. I see you, my queen. What's up? No be say you go just wake up, you go say, "I'm a queen." Mama Eli, where you now? I greet you personally. Not the one wey go just wake up one morning say, "I'm a queen." Because if your fellow queen try, you will die young. Native doctor wey no strong, wey come get us say, "I'm a native doctor." Na native doctor like am dey kill am. Oya, no, no. Be very, very careful. I'm not a black queen. I'm not either a blue queen or a red queen. I'm just a queen. But be very, very careful. Don't try such nonsense with me again. I don't know who. If I no wan make that man die before he age. Una dey hear me so? I dey explain am to her in the morning, say, "See what happened to you in the night." Say, "What was that?" He said, they ask me, say, "What was that?" I don't know what was that o. You better dey pray before you sleep, because me, I no dey pray. As I take lie down, na so day take dey break. I got nothing to pray against. I no get anything I wan pray against. I no dey hold person. Then that's why I wan pray say God make person wey I dey hold die, make I no pay my debt. As far as I know, I'm protected. From the day I was born, God tell me. He say he go bless my going and my coming in. He go protect my foot against the stone. You understand? So for that reason, I no get need to do fasting. Now that's why I come dey prayer. The only fasting wey I do few days that day now, I nearly get stomach ulcer because of Monica. Now stop. It is well with all of us in Jesus' name. Make anybody know their self. Una do. I go see una later. Those small small wizard. Native doctor. I reserve my comment. I go see una later in the evening, 5 o'clock. Don't miss am o. It's gonna be a very special topic for those wey get brain. It is well, my mama, greater, greater, unbreakable. I love that name. I greet you. I'm unbreakable. I'm beyond human destruction. You can't destroy me because I never destroy person before. I'm indestructible. No, mama, I no dey kill o. Then, mama, I'll call you just now. I'll call you just now. I'll follow you later here. Sister Yati Weban. I just say make I let them know say I see am. Dem no try am again because I will not take it lightly. I don't understand. MC, I see you. I see you, my love. How you dey? How e dey happen? We'll see later in the evening. Na me I still say shout out. Mama Blessing, I greet you. Ugiagbe Lawrence, Lawrence Caster. Oshe. Elegant B, what's up, Mama? Tracy Osazuwa, I greet you. Ugiagbe, I greet you. Greater respect. Gwobadia, Abigail, what's up? Voka Uhunwe. Vok Uhunwe. Uhunwe. I greet you. Olivia, what's up? Anita, I greet you. Berry Classy, I greet you. Itohan, I greet you. Helen, Mama Gbota, how Paris, na everywhere, I greet you. How my in-law? Respect. Hope Ariemi, I greet you. Jennifer Kennedy, respect o. Ivy Imande, Ofu. Oshe Samuel Francis, Samuel Francis Saluba, I greet you. Tessie Onyeka, respect. Cletus, I greet you. Peter Ogie, Baba, Baba Peter. La nu ga mi ami yo na gbazera menera. Ga mi ami yo, nu ga mi ami yo na gbaze o. E mi ami yo. Peter Ogie nera me no mo se. Baba, ga mi ami yo, iyo na gbazera me o. Ga mi ami yo. I greet you, Baba Lamugunsa. Vivian, respect o. MZ Lovett, I greet you. Omogiade, Ofu. Destiny Leo, Ofu, Oshe. Roslyn, I greet you. Ese Treasure, I greet you. Saretin, respect. Osareme, I greet you. Princess Sandra, una Bokian, Doris, Owome, Owome Ndugai, Nazo. I greet you. Taye Ehime, Mami yo. Taye meni ye meni ye me. Emi ami o, iwi o na gbaze o. Emi ami o. Ehime ni ye me no mo se. Emi ami o, iwi o na gbaze. Emi ami o. Ehe. Mami yo. I greet you personally. Pretty BG, I greet you. MC Love, where you now? Princess Pat, I greet you. Princess Ogogo, I greet you. Kate OC, I greet you. Stella Osas, I greet you. Obi Anenke, I greet you. Waya, waya, una, thank you very much for watching and thank you very much for listening. I appreciate you all. I say may God Almighty bless you all in abundance. Meanwhile, I want to go. Collis Don. Yeah, where you dey? Collis Don, I greet you. Maximum respect. Idemu Bay, I greet you. Lolo, Lolo Rest. Lola Rest, I greet you. Bella Bell, iye me no mo se. Bella Bell, iye me no mo se. Lamogun Mami yo. Okpowo no enegbe. And a comfortable housewife, you have one, not more one. I greet you. Mercy Aigbe, respect to Isabel William, I greet you. It is glorious, I greet you, sir. We good. Respect, respect. Princess Annie. Abeg, Jesus blood don short. That, in fact, dem don dey give that man short of blood. Leave Jesus. First of all, say me. But that man, the blood, dem don dey suck the blood too much. Pastor go cover with the blood of Jesus. Obo go cover with the blood of Jesus. Man to man go cover with the blood of Jesus. How many blood wan come remain for your body? Who Jesus wan take cover? Oshe, I appreciate. Thank you very much. Amen. Omaris GM, I greet you. Apostle Stanley. Apostle Sally Iwekie Agboro. Iwekie. Iwekie Agboro. Na wa. Kabel. I greet you, Apostle. Na do well, Princess William do. Jennifer Kennedy, I greet you. Osas Omorogbe, Oshe Baba. Monique Ayala, I greet you. Mama, you don aware say you no put A for this your name. Suppose I see Monica for no greet you. As you write am Monique, you put the A, you remove the A, is hood, is hood. Monique Ayala, I greet you. Osawe good, I greet you. Osawe say good. I greet everybody. Patience, Manuelo, Isibo, maximum respect. My girl, this name no be your own, but I greet you. This one wey don get new FB so, eh? This one wey don get new FB so, this bad pikin. This one wey don get new FB so, take time. I greet you, my girl. Sunday Hope Osas, I greet you now. I love your voice. I go invite you, make you come, make you go sing to sing for my city. It is Nadia Ezo. I greet you, Jennifer Kennedy Oshe. Bright Ogiera Melakun Odomosa. I greet you, Baba. Bright Ogie, no be ye me, no be ye me. Gamia mia o, iwi yo nagbaze o, Bright yo, gamia mia o. Brother o, Bright no be ye me o, egbe me ko. Gamia mia o, brother yo nagbaze o. Emia mia o. Osas Omorogbe, why you no be video now? I never baff. I wan go baff. So if I don baff later, you see me 5 o'clock later for live video. Jennifer Kennedy, thank you. Rawe no ga, you no forget. Oshe, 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 Oshe. Thank you, Baba. Eva Prince, Sylvia Rich, Waya Wese, Mercy David, Iyetin Bobosco, what's up now? I greet you, my boy. Baba Bright, I dey fine o. I wey ya. Eni edori eri egbe. I wey ya igbene di omori. I wey ya, my dear sister. I greet you. Akpa wey ya, ya scatter. Well, I wey ya, my sister. I well, I wey ya. Everywhere go piri o. I wey ya, I love that name. I love that name. Okay, mami. Thank you, mami Taye. Thank you, ma. Thank you, ma. I appreciate. Thanks, Adiaye Richard. I see you. I see you. My able colleague wey dey talk truth sometimes, wey no dey look person face. I see you. I see you. Princess William, una do. I will say I wan go now. I hope I don greet everybody. AG Osas Oli, I greet you. Pretty Katie Bella, there I rest. See you guys later by 5 o'clock, okay? Maximum respect. Iyetin Bobo, I greet una. Iyetin, greet a thing for me. Ede, Edororo, Edororo, Tionsa. Maximum respect. Thank you for joining, but I'm leaving now, okay? I greet una later, later. Una no understand. Amelia Joy, Waya Wese, Lydius Ijeme. Another one dey come, Leader Osaigoduwa. I will the Ogene. Maximum respect. I greet you. Una see una later. Me, I leave am. See me o, I see you now. I don see you. Where my team bobo? My first son the same. Tell am say I greet am. Tell am say I'm in love with him. Pretty is one love man. Also, Annabel Kennedy Kevin, we no get, you no, Annabel, sorry, not vex. Annabel Kennedy Kelvin, I greet you, my big babe. What's up? I beg, make all of una show for Stainless launch o. Mama, help me beg them o. Help me beg them. See, they no see support me. They no wan gree give me money. Make una see come o. Make una see come. Na hall na be my problem since then, wey I never give una date and bring the date and everything come out. Make una give me nothing weekend. I go give una location and time and date. Make una see help me put am for fasting and prayer like Monica. Any witch wey go say make my launch no take place, make una help me pray against am. Okay, Baba, I go do am right away by WhatsApp. Respect, make dem give am chance. He's a don. Peter Oge, I greet you, Baba. Maximum respect, sir. I greet you. I greet you. We dey na Antwerp. No wahala. Una do well. Abeg, since una no gree give money, make una still try, make una come o. Make we come dance am together. Even though you no get money, you want to spray, just buy your ticket, come. Make we come dance. Na only the happiness, if na the happiness alone is something, it means a lot. It means a lot. So, Michael T Pain. That your last name na very bad one. Michael Shen, dey answer Michael T, Michael Total, Michael Treasure, Michael Testimony. Eh? Which one be Michael T Pain? Remove that pain, my friend. If you see pain now, you go dey call, you go say witch don come. I go dey answer bad bad name. What is Michael T Pain? I no go greet you. Divine Edo Isagbon, I greet you. Okay now. When and where? Baba, now I talk just now now. Give me nothing weekend. I go fix the location, the time and everything come out. Na be the thing o. Give me time. Hall wey I be get, person wey say he wan give me hall take do am for October 1st don fall my hand. You want me only that one, but when who Baba? They want me I do my thing by myself. People wey I rely on, they don fuck me up. They say make I do my thing by myself, and I no go fit still fuck myself up. I no understand. If I no fit do am big, I go do am small. So far, my launching must take place. Nobody fit give Stainless shame. I no fit make noise finish. I no fit do wetin I wan do. It's impossible. It can never happen. For me not to see hall, I go do close bar. I go pay for bar. I go close am. I go do am take do my party. I no understand. Nobody fit fall my hand. If I no wan do, I no wan do. When I say I'm gonna do it, I will do it. Oya nunu. Make una no mind me. Make una still give me time now till weekend or Saturday. The address and everything will be out by the grace of God. Abeg, no carry pain come. If before you come my show, T Pain, comot that pain wey dey your name o. Just comot the pain. If you bring pain come that place, the one wey I go give you, no fit resist am. No, you carry pain come. Which one be T Pain? That your name no sweet. Ah, ah. Wetin come concern pain concern you now? What are you doing with pain? Abeg, dey go. No carry pain. No come. In fact, no come. Because if you wan come, na pain you wan carry come, no come. Iye when iye, I greet you. I greet you, my mommy, you. Iye, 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 negbe oko. Brother Bright, you see people now, they tell me say they want do PayPal, Western Union, AliExpress. Which one you want do? T Pain, no be pen. Pain, pain, P-I-N, pain, pain. Now you no write am well now. T Pain. No be. Comot the pain. You no dey hear wetin I dey talk? I say the name now. Comot the pain. The obalo no roi. Uwe gwalo balo. You dey find pain? If you dey find pain, come here, make I give you slap. Ah ah. If you dey find pain, come here, make I woz you two double slap for this side and this side. Make you feel pain. Or come here, make I knack bottle for your head. Ah ah. No dey answer that kind, but why can work and balo? Comot the pain, no pain, no gain. Which one be no pain, no gain? Na here you want for confirm your fatality. Comot the pain wey dey your name. I answer Michael T, Michael Treasure, Michael Testimony. E fit be Michael Toto, all join, but comot the pain. The pain no rhyme. Na so the other one come, e say Young Dog Master. Dey send me friend request, say e name na Young Dog Master. I don entertain dogs. Ah, wetin wan come concern me concern dog? Come, if you no comot that pain, no come my party o. And if you come, no let me know say na you be the pain o, because I go give you pain o. I'll put pepper for your eye. Should be marketing pain. Ah. Omo no mo say part 1 and 2. You don tire. Go comot that thing. Go edit that name. Me and you go be best friend. I feel because of you now dey fuck black boy. Go and make I leave una people. If I stay here with am, una no go let me do anything today. See you guys in 4 hours time. If my baby don come back from school, I go see you later. Oh yeah, no, no. One love, boys. One love, one love, one love, one love, one love, one love, guys. I bet, let me tell her. Let me tell her. Osajaye, come, no your, no, come, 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 come. No start o, no your start, no your start. Which one be say na Moet you dey drink? Which one be say na Moet you dey drink? Come, eh? No your start o. Ah ah. Ah ah. Which one be na Moet you dey drink na? You never ask me whether I buy Heineken, buy Guinness, buy the rest one. You dey tell me Moet. You know how much they sell bottle of Moet? No your start. If na Moet, no come again o. Ah, no Moet dey there o. It's a very expensive champagne o. Moet is a very, very expensive champagne. I no wan burst champagne. Na wetin you wan come use Moet to do? Eh? Abeg, forget Moet. EU based celebrity. I greet you, celebrity. Celebombo. Cele whiskey. Hey yo. Ah, if una dey call the celebrity, make una dey write their name. Stainless is a celebrity. King Lady is a celebrity. Monica is a celebrity. Lolo is a celebrity. Osajaye is a celebrity. Oh. Osajaye is a celebrity. Oh. Amadi Stainless is a, Amadi Gladys is a celebrity. B&B is a celebrity. Debbie Love is a celebrity. Ginger is a celebrity. Oh, we many EU problem. I laugh, I greet you. EU based celebrity, so I greet you. Na so na many couple S is hoot. Cannot believe me. Na malt you wan drink. Why you go dey change am to Moet? You go say you like malt. I go buy you Malta Guinness. What's that? Mama say na malt you dey talk. Say no be Moet. Mama say na malt. Mama say na malt you dey find. No be Moet. Why you say Moet? How dare you say Moet? You don contribute? Osajaye, you don contribute? How much you don contribute for this arena? Eh? Go and contribute. I fit use your money take buy Moet wait for you. Abeg, una leave you. Ice going. Love you guys. Love everybody. So. Okay, the Botolica name na malt. Azo, na now you dey talk am. I go say na Moet. Na so Monica dey do am, go say mwah, mwah, mwah. E go dey kiss him boyfriend, go think na, e go say na audience, e go say na viewers e dey kiss. E go say na mwah, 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 mwah. Una mwah, mwah. Una mwah, mwah, yo. Una mwah, mwah, mwah. Una mwah, mwah, mwah. I don go. Let me go and take my For me, na only me waka come. Na Ekelebe bring me come this town. Na Ekelebe till now, na dem still dey honor my rest, na dem still dey honor my stay in this town. Go ask about me. You no understand. Na dem, if I dey bundle me come here, make I just tell them, I say, "I'm leaving, I want to go back to France." They will say, "No, you can't leave. Bella has to go to school." Then they beg. Go dey talk say you wan go report me to police, uniform boys. Wan go report me to uniform boys. Make dem come carry my pikin. You deaf? I never tell you since then say this pikin, dem no born am for Morocco. Dem no born, dem no even get international birth certificate. Na Buhari birth certificate na dey with am. Buhari birth certificate na dey with my daughter. Nigeria. Bongo material. That's what we are. No understand? Netherlands carry am, wetin dem wan come give am? Dem give am passport. With which birth certificate and Nigeria birth certificate? Dem still carry am back come give me. Eh? Dey there dey talk nonsense. I no dey look person well if una go dey say una wan threaten am. Hey, see my daughter don show. Betty, Betty, wetin happen? My queen, wetin happen? E don tey o. How e sup? Na your side, how you dey? How my girl? How everybody? Eh? Don tey, babe o. I don miss you sha o. Eh? You just forget here like this. No be like that o. Anya gbon wey dey Betty. You cannot just forget a queen just like that o, Betty. Betty, I go summon you o. I go summon you, my queen o. I go summon you. I no summon you, be good girl. Anyhow, sha, we see later by 5 o'clock. Ozigbo, Ogbizi Edo, see. Ogbizi, Ogbizi, Ogbizi. That your name, eh? Be like say I come change my name to Ogbizi now. Ogbizi. No Ogbesi. Ma bye bye o. I see una later by 5 o'clock. Make we come discuss this topic, self honor. Dey crack your brain now because this one na question you na answer later. Go answer am well. No understand? Una see you later. I respect every one of you wey dey listen to me. And may God Almighty give you all long time, long life and prosperity. Baba Bright, I dey fine o. Ai we ya. Eni edo ri eri egbe. Ai we ya igbene di omori. Ai we ya, my dear sister. I greet you. Akpa we ya, ya scatter. We la we ya, my sister. I we la we ya. Everywhere go piri o. Ai we ya, I love that name. I love that name. Okay, mommy. Thank you, Mommy Taye. Thank you, ma. Thank you, ma. I appreciate. Thanks, Adi Ayerisha. I see you. I see you. My able colleague wey dey talk true sometimes, wey no dey look person face. I see you. I see you. Princess William, una do. I will say I wan go now. I hope I don greet everybody. AG Osas Oli, I greet you. Pretty Katie Bella, there I rest. See you guys later by 5 o'clock, okay? Maximum respect. Here thing, Bobo. I greet una. Here thing, greet a thing for me. Edo Roro. Edo Roro, Tionsa. Maximum respect. Thank you for joining, but I'm leaving now, okay? I greet una later, later. Una no understand. Amelia Joy, waya we say Lydius Ijeme. Another one dey come, Leader Osaigoduwa. I will the ogene. Maximum respect. I greet you. Una see una later. Me I leave am. See me o, I see you now. I don see you. Where my team bobo? My first son the same. Tell am say I greet am. Tell am say I'm in love with him. Pretty is one love man. Azo, Annabel Kennedy Kevin, we no get, you no, Annabel, sorry, no vex. Anambe Kennedy Kelvin, I agree with you, my big babe. What's up? Abeg, make all of una show for Stainless launch o. Mama, help me beg them o. Help me beg them. See, they no still support me. They no wan gree give me money. Make una still come o. Make una still come. Na hall na be my problem since then, wey I never give una date and bring the date and everything come out. Make una give me nothing weekend. I go give una location and time and date. Make una still help me put am for fasting and prayer like Monica. Any witch wey go say make my launch no take place, make una help me pray against am. Okay, Baba, I go do am right away by WhatsApp. Respect! Make dem give am chance. He's a don. Peter Oge, I greet you, Baba. Maximum respect, sir. I greet you. I greet you. We dey na Antwerp. No wahala. Una do well. Abeg, since una no gree give money, make una still try, make una come o. Make we come dance am together. Even though you no get money, you want to spray, just buy your ticket, come. Ogbizi Edo, see. Ogbizi, Ogbizi, Ogbizi. That your name, eh? Be like say I come change my name to Ogbizi now. Ogbizi. No Ogbesi. Ma bye bye o. I see una later by 5 o'clock. Make we come discuss this topic, self honor. Dey crack your brain now because this one na question una answer later. Go answer am well. No understand. Una see you later. I respect every one of you wey dey listen to me. And may God Almighty give you all long time, long life and prosperity. May God still give una person wey go still give una listening ear, still dey listen to una. It shall be well with each and every one of you. Your going out and your coming out today shall be blessed. Your leg will never lost your head in the mighty name of Jesus. You will go and come back in peace. Your daily bread will never far from you. You all shall be excelled. Prosperity in abundance. You will never lack. You will have to give to the helpless. Una do well, I appreciate. Baba J, J Frozy, Anakobe here. Onikebesu, Ikebesu. Iwo ni mweku me larewo wa. Wa mi emi de o, wa ma mi emi de o, larewo wa. Eku osi oku Ikebesu, su. Wa rewo si weke, Ikebezu, zu, zu. Wa rewo si geke. Ọma na huru wa ige ya rame o Ikebe. Ọma pande di reri gi alo. Ọma vuomo bo meri memi yau Ikebe do, do Ikebe, do Ikebe, Ikebe do, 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 do. No pande di ogi melo. Amen, amen. It is well with every one of us. Amen, amen, amen. I will see una later. We come continue later. Make all those our useless married women wey dey do live video, make dem go hide theirself. Una go say, "I'm happy. My husband is saying this. I'm happy with my husband. I'm this, I'm this." Those that are happy with their husband, comfortable housewife, real housewife, a good material for a wife. No go come dey show you face, make dem come dey tell you say, "Sweetie, you look beautiful, honey." Another man go tell you say, "You look beautiful, honey." You go dey say, "Thank you, my brother." Still tell am, "Thank you, honey." Tell am back. Make we know say dem be two. No come dey change am here. You still tell dem say, "Thank you, honey." Then we go know say una many. Oya, no, no. Come dey come here, come dey deceive una sef. All the name of say, "I want to be fame." Dey America, go beg am o. If you just get your phone number, better you call am, make you beg am. He say make you dey happy say he no dey Europe o, no be say he no go fit come o. But you no reach. Say you no reach. Wey she go because of am come for America come meet. Na wetin she talk. No be say she tell me say make I come insult you o. She be even say make I no even talk to you sef, but I must talk to you. Yes, I must talk. I must talk. Thank you, Nana. I must talk. You say make you dey happy say no dey this Euro country with you for don treat your fuck up. You know say all those dem wey dey America, na one word dem dey hear. Once you don say, "Yeah, man," dem don hear. If you say, "No, man," dem don know. Dem no dey like too much explanation. No be provoke. I dey talk to one woman wey say her name na Amadi Gladys Casitino abi Casignano. I no know how to dey pronounce the name. Eh? Make una take time o, I don talk my own. Make I tell you, if you be mature woman, no look am say Celeste na small pikin, or you see me say I short or I small. You come see me for public, one day come dey talk to me anyhow. Mama, forget, I go forget wetin I get for your head o. I dey tell you, I go just forget wetin I get for your head. Make you come see me one day, I no even, well, no be you or anybody. Come say you wan come see me, come dey talk to me anyhow, be say na small pikin, come dey utter word to me, pla, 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 pla. If na igbo dey my hand, I go forget am for your head. Go catch fire. Anything wey dey with me, I go forget am for your head o. No just try am. Make una dey mind the way una take dey talk to people, because no be everybody dey take nonsense. The two wey dey UK, they are those one wey dey paro. Those one, those one. They even dey talk the thing. No one dey even dey take am simple. They just dey vex because the way you take dey talk to them. You are married to a white man. You are married. You are married. I want. Chelsea. Mama, dey use tissue. Na only advice wey I get for you for now be that. You need the tissue paper. No, she no know say American people sure craze. You think say na Zodiac. Those one na plane carry dem o. Zodiac no dey go that side. Lampedusa no reach that area o. Make I tell you now. If you want to treat all those Lampedusa products that side, dey treat them, no shaking. No dey carry, no dey come dey carry. If you let them because of you, buy ticket come down, Italy go shake for your head. Don't say I no warn you. I don warn you now. That woman no get joy. She dey provoke. She really, really, when they say angry, she's really, really, really brutal, man. She's not happy the way you talk to her. In fact, the way you are say, she said the way you are talking to the women because of this your so-called, how you dey call the thing? Say one so na wan do. The thing na English, I don forget and I take dey pronounce am. The thing too many, you know. So I beg, I don talk finish. So if una like, una go report me to Gladys later. And na Gladys, if you still know wetin good for you, not just because of me, come like you come and come dey talk nyash, come dey talk shit, come dey talk nonsense. Eh? Osarobo, I greet you. How e happen na? I dey talk to that husband killer. That one wey kill husband because of microphone and speaker. Wey say him name na King Lizard, abi King Nyash. Sir Nyash. Huh? Go buy bed. Say Stainless bed big. Your own small. You can never be like Stainless. Na your size you buy. That is the size of your clitoris. Na your size you buy o. You no fit buy my own size now. It's impossible. Idiot. Even if you go find am, go buy. Say, hey, say you put me, I go find this kind. You, if that money wey you take buy, go reach your pikin, take buy leshi, buy bread, buy one. Na person even to give this one to me for Kadoshi. When I tell her say my bed break, now give me this one. Say my carry big one. King lady. I no know wetin I go tell you because normally I don't supposed to have problem with you. Normally I don find you, na you find me right from day one. I keep repeating how your name come to come across my mouth. Na you find me when I sit down my own. Na you still run, and I no pursue you when you run. And na you still dey cry, say you run. Chaise. Ooh, husband killer. No wahala sha. 5 o'clock we shall meet again. We shall meet again by 5. Oh, make I go bath. Time is going. A clean lady supposed to take a shower by now. Eh? I never bath because I no get where I dey go. Jobless. Jobless. The only job I do is to wake up in the morning, bath my princess, give her her breakfast, prepare her lunch box, hold her hand, stand for front of my door, give her to school bus, make dem carry go. Time reach, Sophie wait for front of my house, make dem bring her come back for me. You know, I no dey stress, Netherlands no dey stress me o, king lady o. They respect me die. Because no be way, I no be like you. Monica use a lesbian take take Aduro. You now, na husband you take get your marriage, take get your own paper. Lolo, na pikin, na that one say maybe na lesbian, that one say take take Aduro. For me, na only me waka come. Na Ekelebe bring me come this town. Na ekelebe till now, na dirty dey haunt. Brother, oh, brother, no be ye me o, egbe me ko. Mia, mia, oh, brother, iyo na gbaze o. Mia, mia, oh. Osas Omorogbe, why you no be video now? I never baff. I wan go baff. So if I don baff later, you see me 5 o'clock later for live video. Jennifer Kennedy, thank you. Ramen no ga, you no forget. Oshe, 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 Oshe. Thank you, Baba. Eva Prince, Sylvia Rich, Waya Wese, Mercy David, Iyetin Bobosco, what's up now? I greet you, my boy. Baba Bright, I dey fine o. Ayi we ya. Eni edori eri egbe. Ayi we ya igbene di omori. Ayi we ya, my dear sister. I greet you. Akpa we ya, ya scatter. We la we ya, my sister. I we la we ya. Everywhere go piri o. Ayi we ya, I love that name. I love that name. Okay, mami. Thank you, mami Taye. Thank you, ma. Thank you, ma. I appreciate. Thanks, Adiaye Richard. I see you. I see you. My able colleague wey dey talk true sometimes, wey no dey look person face. I see you. I see you. Princess William, una do. I will say I wan go now. I hope I don greet everybody. AG Osas Oli, I greet you. Pretty Katie Bella, there rest. See you guys later by 5 o'clock, okay? Maximum respect. Iyetin Bobo, I greet una. Iyetin, greet a thing for me. Edo Roro, Edo Roro, Tionsa. Maximum respect. Thank you for joining, but I'm leaving now, okay? I greet una later, later. Una no understand. Amelia Joy, Waya Wese, Lydius Ijeme. Another one dey come, Leader Osaigoduwa. I will the maximum respect. I greet you. Una see una later. Me, I leave am. See me, oh, I see you now. I don see you. Where my team bobo? My first son the same. Tell am say I greet am. Tell am say I'm in love with him. Pretty, he's one love man. Azo, Annabel Kennedy Kevin, we no get, you no, Annabel, sorry, not vex. Annabel Kennedy Kelvin, I greet you, my big babe. What's up? I beg, make all of una show for Stainless launch, yo. Mama, help me beg them, oh. Help me beg them. See, they no still support me. They no want to give me money. Make them God give us our strength to continue what we know in Jesus' name. I rest my case. While we continue later in the evening. Maximum respect to papa, mama, brother, sister, everybody wey dey watch me here. May God bless una. May God Almighty bless, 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 bless una. And beg make una help me share my invitation for 5 p.m. Make it go viral. We need to talk about this. Self-honor. You know. Meanwhile, our Bible study go start next week. Oyanunu. Bible study go start, e go start Wednesday next week. So, if you know you got interest on it, we continue Bible study. All these witches and wizards, they be don make me forget Bible study before. But God say no. That man shall not live by bread alone. Yesterday. I can never forget this. I must say it before I go. Among all of una wey all dey tough, wey dey tough for Facebook so, wey dey do gba, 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 both the pastor, both the native doctor, both the Christian, both the pagans o. Make una no try me in a way o. Make una no try me in any way o. I go kill person for una sake. Make una no just try me for any way. Eh? If una see wetin I experience for this my house day before yesterday night. If una see wetin I experience for this my house day before yesterday night. I no dey go church. Wetin I wan go do for church? I never see money take pay my house rent. I wan go dey pay pastor house rent. Auto which level? How many pastor don help me? Since I was born, pastor never help me. What's that? Now, why I go dey pay their house rent with my money? My Oyibo bobo, he come greet me for this house. It was too late for him to go. I say make my pa chill out. Make e relax. For my own bedroom, gone, gone, gone. So una come feel say Stainless go dey alone, I no go fit come. Eh? If Stainless dey alone, this thing, I no wan video my bobo yesterday wey the thing dey sup for him own privacy, because he is a man with a good reputation for Germany where he come from. You know, I no wan come dey show him face, come dey show the video out. I for video am wey una dey manufacture through him. Una dey manufacture through my guy. I dey see una. My man go sleep, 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 go make gri, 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 gri. He go wan press Stainless put for ground. I go hold him hand ransom. That incident start to take place 20 minutes after 11 in the night. E start to dey take place 20 minutes after 11 in the night. And I watch that man till 4. I no dey joke, mama. I watch am till 4:30 in the morning. I come, mia, mia, oh, iwi, yo, na, gbaze, uge, mia, mia, oh. Ehe. Mami, yo. I greet you personally. Pretty BG, I greet you. MC Love, where you now? Princess Pat, I greet you. Princess Ogoro, I greet you. Kate Osi, I greet you. Stella Osas, I greet you. Obi Anenke, I greet you. Waya, waya, una, thank you very much for watching, and thank you very much for listening. I appreciate you all. I say may God Almighty bless you all in abundance. Meanwhile, I want to go. Collis Don. Yeah, but where you dey? Collis Don, I greet you. Maximum respect. Idemu Bay, I greet you. Lolo, Lolo Rest. Lola Rest, I greet you. Bella Bell, iye me no mo say. Bella Bell, iye me no mo say. Lamogun mami yo. Okpowo no enegbe. And I comfortable housewife, you got one, me no do more one. I greet you. Mercy Aigie, respect to Isabel William, I greet you. It is glorious, I greet you. Sawe good. Respect, respect. Princess Annie. Abeg, Jesus blood don short. That, in fact, they don dey give that man short of blood. Leave Jesus. First of all, say me. But that man, the blood, they don dey suck the blood too much. Pastor go cover with the blood of Jesus. Obo go cover with the blood of Jesus. Man to man go cover with the blood of Jesus. How many blood wan come remain for your body? Who Jesus want to cover? Oshe, I appreciate. Thank you very much. Amen. Omaris GM, I greet you. Apostle Stanley. Apostle Sally Iwekie Agboro. Iwekie. Iwekie Agboro. Nawa. Kabel. I greet you, Apostle. Na do well, Princess William do. Jennifer Kennedy, I greet you. Osas Omorogbe, Oshe Baba. Monique Ayala, I greet you. Mama, you don aware say you no put A for this your name. Suppose I see Monique, I for no greet you. As you write am Monique, you put the A, you remove the A, is hoot, is hoot. Monique Ayala, I greet you. Osawe Good, I greet you. Osawe say good. I greet everybody. Patience, Manuelo, Isibo, maximum respect. My girl, this name no be your own, but I greet you. Oh. Brother Brett, you see people now, they tell me say they want do PayPal, Western Union, AliExpress. Which one you want do? T-Pain, no be pen. Pain, pain, P-I-N, pain, pain. Now you know that time well now. T-Pain. No be. Comot the pain. You know the hear wetin I dey talk? I see the name now. Comot the pain. The obalo no run. Who gwalo balo? You dey find pain? If you dey find pain, come here, man, give you slap. Uh-uh. If you dey find pain, come here, man, woz you two double slap for this side and this side. Make you feel pain. Or come here, man, knock bottle for your head. Uh-uh. No dey answer that kind, but why can work and balo? Comot the pain, no pain, no gain. Which one be no pain, no gain? Na here you want for confirm your fatality. Comot the pain wey dey your name. I answer Michael T, Michael Treasure, Michael Testimony. If you be Michael Toto, all join. But comot the pain. The pain no rhyme. Na so the other one come, he say Young Dog Master. They send me friend request, say him name na Young Dog Master. I don't entertain dogs. Ah, wetin wan come concern me concern dog? Come, if you no comot that pain, no come my party o. And if you come, no let me know say na you be the pain o, because I go give you pain o. I'll put pepper for your eye. Should be marketing pain. Omo no mo say part 1 and 2. You don tire. Go comot that thing. Go edit that name. Me and you go be best friend. I feel because of you now dey fuck black boy. Go and make I leave una people. If I stay here with am, no go let me do anything today. See you guys in 4 hours time. If my baby don come back from school, I go see you later. Oh yeah, no, no. One love, boys. One love, one love, one love, one love, one love, one love, guys. I bet, let me tell her. Let me tell her. Osajaye, come, no your, no, come, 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 come. No start o, no your start, no your start. Which one be say na Moet you dey drink? Which one be say na Moet you dey drink? Come, eh? No your start o. Uh-uh. Uh-uh. Which one be na Moet you dey drink na? You never ask me that I buy Heineken, buy Guinness, buy the rest one. You dey tell me Moet. You know how much they sell bottle of Moet? No your start. If na Moet, no come again o. Ah, no Moet dey there o. It's a very expensive champagne o. Moet is a very, very expensive champagne. All right? I got personality. No dey use wetin you dey see for Facebook take dey talk nonsense for your own Facebook. You say you go school, suppose to know wetin they call theater. This one wey we dey do for Facebook na theater. Theater, art, movie, drama. You know? Behind camera, there's another different stainless. You understand? Behind camera na another different stainless. Na because you never see me personally. Na make you dey get mouth take dey talk anyhow. Take time o. Imban Black, my brother, Nigeria, wetin, Imban Black, yeah. This Nollywood actor, Imban Black. May God bless you, my brother, for you talking this morning. I watch your video this morning. I laugh small, but I pity you small. As that boy talk am, they say who una be? Who una go dey fumble? She go out now. Wetin you go out there? Na because of all those microphone wire, then they na make you kill that man. Me dey do the studio by yourself. E na make you kill that man. Eh? King lady. Uno gbọ́dọ̀ husband killer. Idiot. Say Stella don leave your husband for you don leave. Na say you no fit carry your husband enter Europe. Na say you no fit do anything. I no get husband. My boyfriend, I dey tell una every day, na boyfriend e be. The father of my children is my boyfriend. Oh yes. As far as my papa no dey hold am Coca-Cola for my diary, my mama no dey hold am Chelsea. He's a fiancé. Not even a fiancé, he was a boyfriend. Alright? No be me una go dey do that Nigeria by force marriage, untimely marriage. As JB Love call am, untimely marriage. No be me una go dey do that untimely marriage for Facebook. Come dey call baby papa my husband. I no see Dojazi. Dojazi dey Lagos now. He no gree come. He say I no reach now. Dojazi say my pa na native doctor. King lady say no go fit make friend with me, a friend, a native doctor pikin. You no go fit make friend with native doctor pikin, but you fit carry your phone take call native doctor, dey settle native doctor. You see how fake you are? You see how fake you are? You see how silly you are? You no fit make friend with native doctor pikin, but you dey contact native doctor for settlement. You see how stupid and nonsense and senseless you are? You are so senseless. Eh? Please, make una help me pray against am. Okay, Baba, I go do am right away by WhatsApp. Respect! Make dem give am chance. He's a don. Peter Oge, I greet you, Baba. Maximum respect, sir. I greet you. I greet you. We dey na Antwerp. No wahala. Una do well. Abeg, since una no gree give money, make una still try, make una come o. Make we come dance am together. Even though you no get money, you wan take spray, just buy your ticket, come. Make we come dance. Na only the happiness, if na the happiness alone is something. It means a lot. It means a lot. So, Michael T Pain. That your last name na very bad one. Michael Chen, dey answer Michael T, Michael Total, Michael Treasure, Michael Testimony. Eh? Which one be Michael T Pain? Remove that pain, my friend. If you see pain now, you go dey call, you go say witch don come. I go dey answer bad bad name. What is Michael T Pain? I no go greet you. Divine Edo Isagbon, I greet you. Okay now. When and where? Baba, now I talk just now now. Give me nothing weekend. I go fix the location, the time and everything come out. Na be the thing o. Give me time. Hall wey I be get, person wey say he wan give me hall take do am for October 1st don fall my hand. You want me only that one, but when who Baba? They want me I do my thing by myself. People wey I rely on, they don fuck me up. They say make I do my thing by myself, and I no go fit still fuck myself up. I no understand. If I no fit do am big, I go do am small. So far, my launching must take place. Nobody fit give Celeb shame. I no fit make noise finish. I no fit do wetin I wan do. It's impossible. It can never happen. For me not to see hall, I go do close bar. I go pay for bar. I go close am. I go do am take do my party. I no understand. Nobody fit fall my hand. If I no wan do, I no wan do. When I say I'm gonna do it, I will do it. Oya nunu. Make una no mind me. Make una still give me time now till weekend or Saturday. The address and everything will be out by the grace of God. Abeg, no carry pain come. If before you come my show, T Pain, comot that pain wey dey your name o. Just comot the pain. If you bring pain come that place, the one wey I go give you, no fit resist am. No, you carry pain come. Which one be T Pain? That your name no sweet. Ah ah. Wetin come concern pain concern you now? What are you doing with pain? Abeg, dey go. No carry pain. No come. In fact, no come. Because if you wan come, na pain you wan carry come, no come. Iye meni iye, I greet you. I greet you, my mommy, you. Iye, iye, iye negbe oko. Wake azekpe o. Brother Bright. All of una get shame. The women's. If you know say you no dey, subtract yourself by yourself. If you know say you dey among, add plus yourself by yourself. No understand. So all of una take dey do the life the way una dey do. The women, especially the women. It's a shame. And anyway, sha, I wan leave una for now because we get, make una no let all these women head dey big again. Dem marry white, abeg. That one no concern me. Who like make go marry Pakistan? Who like make marry Jamo? Marry Hollandis? Marry Italian? Marry any country of some married women, they will marry the Oyibo. If you see themselves, to marry Oyibo go dey hungry you. I can boast of three or four wey I don visit. If I dey look them, I go dey feel jealous. I go even dey beg them make dem find Oyibo for me, say I wan marry by force. But if you come see some, like these ones, person like King Lady, King Lizard, person like this Amadiso, all this one dey make Oyibo dey tire person. You go say you no go marry again. For the King Lady, that one na husband killer. You no understand. Maybe na Canada boyfriend wey you see, that one go abi London boyfriend wey you say you see. I believe say that one don still run for a dear life. Otherwise, premature death or timely death, we just give that one gbe. Winch wey dem carry give King Lady for Port Harcourt. Go use am take smoke igbo in the afternoon, fly go Cove in the night, come back in the morning, come dey disturb people sleep. All the name of stainless. Make una dey look at this one wey I do so. Na 3 o'clock later, na she go take come live. Come dey talk to me anyhow. I must warn una, this country wey una dey, make una let am get peace. Otherwise, I go fit find una come out by myself o. I go bring una come out by myself. By myself, by myself. I dey tell una so. I go just bring una come out by myself, by myself. Waka go any police station. All the fowl fowl orphan, the women house wey I don go, no one wey dem no know say Stainless dey do program for Facebook o. Dem even dey follow me up. I fit tell you. This one go, dem dey share my video among their friends, among their self for inside their office there. No be all, I no dey joke. He drag my shirt, my pajama collar. I still say, "Babe," go say, "I'm okay, I'm okay, I'm sorry, I'm okay." He doesn't know what was going on. Based on who I be, I know exactly what was going on. Make una no try am again. I'm a well-protected child. I'm a well-protected child. I no dey sleep go disturb person. Make anybody no dey sleep come dey disturb me o. So una come enter window that day, una no fit for window, because na inside person una go enter, I go drag you come, I go kill you. In fact, I go use my hand strangle am put for bed. I go call Ekelebe. Before e go happen, I go first video one, video two, the third one I go kill am. Police go come, I go play the record. Make una dey use una head. Stainless no be as we dey think am. I am a queen. I fit tell una to become a queen, no easy. Na the same, dem wan do coronation, I no dey watch Nollywood movie. Dem wan do coronation, say dem wan put dem for queen or put dem for queen. Una dey see the lot of sacrifice wey dey follow am. The end of mende mende na dey follow am. A lot of things na dey follow am to crown you as a queen. No be say you go just wake up. I see you, my queen. What's up? No be say you go just wake up, you go say, "I'm a queen." Mama Eli, where you now? I greet you personally. Not the one wey go just wake up, one may say, "I'm a queen." Because if your fellow queen try, you will die young. Native doctor wey no strong, wey come get us say, "I'm a native doctor." Na native doctor like am dey kill am. Oya, no, no. Be very, very careful. I'm not a black queen. I'm not either a blue queen or a red queen. I'm just a queen. But be very, very careful. Don't try such nonsense with me again. I don't know who. If I no want make that man die before he age. Una dey hear me so? I dey explain am to her in the morning, say, "See what happened to you in the night." Say, "What was that?" He said, they ask me, say, "What was that?" I don't know what was that o. You better dey pray before you sleep, because me, I no dey pray. As I take lie down, na so day take dey break. I got nothing to pray against. I no get anything I wan pray against. I no dey owe person. Neither say I wan pray say, "God, make person wey I dey owe die, make I no pay my debt." As far as I know, I'm protected. From the day I was born, God tell me. He say he go bless my going and my coming in. He go protect my foot against the stone. You understand? So for that reason, I no get need to do fasting. Neither say I wan come dey prayer. The only fasting wey I do few days that day now, I nearly get stomach ulcer because of Monica. Now stop. It is well with all of us in Jesus' name. Make anybody know their self. Una do. I go see una later. Bye bye. Idiot. Dey fuck all the whole Aduro boys dey go, dey claim, dey come here, come dey talk nonsense. Which one be like get Anambra? Don Jazzy dey Lagos, abeg. I no see am. I no see Don Jazzy. Na lie, which one say she pass that age? Na the age. She's just 36 years. Which one say na lie? She no old anything. Na suffer make am old. Stress, na stress wan kill that girl. Na packaging she dey do for Facebook. Packaging, na im dey see am say she dey do there. Na stress wan kill my, stress na wan kill King Lady, so I be King Lizard. Stress. Inner stress. How you dey, my girl? How body? How body now? Good afternoon. How you dey? The stress ogbewa, stress wan kill am. Like wetin that boy talk when I watch the same Nollywood actress, dem go dey package, dem go dey package. Dem no get money take buy food for house. Say dem no dey fit eat well. All of dem go dey package, dem go dey honour dem. As celebrity, you go even say hi to dem, dem no go fit answer you. Dem go dey package. Any little breeze, dem don die. Fever worry dem, dem don die. Any little thing do dem like this, dem don kpeme. She's just 36, my sister. Which one be say she don, oh, 36 years, that's what she is. She's not to 40. Me and her talk now. She make one thing, she make 2 days settlement with me. Come confess for my phone. Confess finish for my phone. See, get out. Come confess how e go take kill your husband. Confess many, many confessions. See, get out. Stress na dey worry that girl. That's why she no dey fit sleep for night. By this time now, she don dey sleep. She go, or maybe she go still dey live. Dey watch people wey dey dey live, wey wan see something talk about later. She no dey fit sleep. King Lady need help. She no dey fit sleep for night. That's why I dey say maybe na program she wan do. It's not just a program. She's stressed. The only way she can help herself is through this live video. People will be complimenting her, writing her, making her smile. King Lady, she dey call me 3, 4 o'clock in the morning. I will wake up, see her missed call. She no let me pick am, because if I pick am, my daughter go ask me say wetin dey happen. Go wear pajama. Go wear pajama, come dey talk nonsense. Go dey put the hanger for cigar head. Abi I no dey say the way they use cigar take dey light cigar. Go dey use cigar. Stress. Stress is very bad to the body. Especially if you come dey put your stress on another person. If you wan come dey put the stress take dey worry another person, the stress go come increase. Dey use cigar, dey light cigar.